Extrait du Hobbit. Chapitre 4. Sur la colline et sous la colline. De nombreux chemins menaient au cœur de ces montagnes, et de nombreux cols les franchissaient. Mais la plupart des chemins étaient trompeurs, car ils conduisaient à de fâcheuses impasses ou ne menaient nulle part. Et la plupart des cols étaient remplis de créatures maléfiques ou de périls sans nom. Les nains et les hobbits, guidés par les sages conseils d'Elrond et la savante mémoire du magicien Gandalf, suivirent le bon chemin menant au bon col. De nombreux jours s'étaient écoulés depuis qu'ils étaient sortis de la vallée, laissant derrière eux la dernière maison hospitalière. Et leur ascension se poursuivit. C'était une dure route, un dangereux chemin, un sentier sinueux, solitaire et sans fin. En se retournant, ils pouvaient désormais contempler les terres qu'ils avaient laissées derrière eux, loin en contrebas. Loin, très loin vers l'ouest, où l'horizon prenait une faible teinte bleutée, Bilbo devinait la présence de tout ce qui lui était familier. Son propre pays, confortable et sûr, et son petit trou de hobbit. Il frissonna. Un froid glacial s'installait à mesure qu'il montait, et le vent soufflait d'une voix stridente. De temps à autre, de grosses pierres dégringolaient au flanc de la montagne, délogées par le soleil de midi tapant sur la neige. Les nuits étaient glaciales et peu confortables, et il n'osait pas chanter ou parler trop fort, car l'écho avait quelque chose de fantastique, et le silence semblait ne pas vouloir être rompu, sauf par le bruit de l'eau, le gémissement du vent et le craquement des pierres. L'été avance, pensa Bilbon, et c'est le temps des foins et des pique-niques. Si ça continue comme ça, ce sera la moisson et le temps des mûres, avant même que l'on commence à redescendre. Les pensées des autres étaient tout aussi sombres, même si, en disant au revoir à Elrond, dans l'air vivifiant du matin de la mi-été, ils avaient évoqué une gaieté le passage des montagnes. Et la rapide chevauchée vers les terres au-delà. Ils se voyaient alors devant la porte secrète au flanc de la montagne solitaire,